2021 hk'awꞈ meˍ ha pa 29 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, nuˇ nyi. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve liꞈ hpu Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 6, ka naˉ 12, 13. Yawˇ hui hk'a bvuhˆ g'a caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ k'oˆ ve, Teꞈ chiˉ maˇ g'a mehˉ k'ai tuˬ, caˇ leuˉ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ g'awˇ-oˆ tehꞈ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ hui k'awꞈ g'awˆ ve teˇ yanˇ, choꞈ te taˍ ve hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ htaꞈ caˇ leuˉ taˍ ve teˇ hpaˍ 12 hk'awˍ lawˇ g'a ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hoˉ te puiˉ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ. Jawˇmawˇ lonˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ geh lo yaˇ paˍ kaꞈ maˇ cawˬ, yaˇ miˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Yawˇ mawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve chehˇ kuiˬ lo jawˇmawˇ k'awꞈ te tuˬ ve chaw htaꞈ k'awꞈ leuˆ ve teˇ yanˇ, haꞈ haˉ leh hteˇ ve cawˇ ve chaw htaꞈ yawˇ leuˆ gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw teˇ nyi htaˇ, yawˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ ve, Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ-oˬ, liꞈ hk'a shiˍ ve cuˇ yiˍ hk'a cawˬ ve nawˬ hui teˇ hpaˍ haˉ laˇ-oˆ. Nawˬ hui htaꞈ ngaˬ teˇ ceuˬ tcuh, ngaˬ te tcuh ve kanˉ ngaˬ dawˇ cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ ngaˬ jawˇmawˇ te tcuh k'oˆ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hpoˆ laˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ chi teˇ g'aˇ le le htaꞈ jeꞈ muꞈ hk'u teˇ shiˍ piˇ leh, awˬ yawˇ mawˇ yawˇ kaꞈ teˇ yawˇ piˇ ve yoˬ. Nawˬ hui awˬ yawˇ chi ve htaꞈ jeꞈ muꞈ hk'u chi ve awˬ hk'aw lo tiꞈ awˬ yeˬ yeˬ la leh shu aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve teˇ g'aˇ htaꞈ jawˇmawˇ te tcuh tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw haˍ jaˇ ve kanˉ maˇ heˆ pa taw, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Aˉ hk'aw lo gaˬ htaˇ, jeꞈ duˇ keu ve miˬ hkui hk'a dehꞈ keu leh awˬ yawˇ chi htaꞈ hk'a dehꞈ ti leh iˉ kaˆ pfuhˍ ve. Yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ yuˬ law k'o, aˬ htoꞈ ma te le, teˇ shiˉ law nyi kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ k'ai, nyiˇ shiˉ law nyi kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ k'ai, shehˆ shiˉ law nyi kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ k'ai, teˇ ha pa pfuhˍ-a kaꞈ awˬ yeˬ maˇ yeˬ laˇ mawˬ. Yawˇ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ k'o, a lo awˬ buiˇ buiˇ la-oˬ mehˍ, awˬ yeˬ yeˬ la-oˬ mehˍ, awˬ cehˬ chi hk'e k'ai-oˬ mehˍ, oˇ hk'e k'ai-oˬ mehˍ k'oˆ ve, hkawꞈ ha pa gaˬ leh a lo, yawˇ awˬ chawˇ teˇ hpaˍ k'o, ngaˬ hui ve awˬ cehˬ k'o daꞈ jaˇ-oˬ mehˍ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ ve k'o, awˬ yeˬ g'a maˇ yeˬ laˇ. Teˇ hk'awꞈ ze kaꞈ iˉ kaˆ pfuhˍ leh hk'aˬ hk'e te te kaꞈ awˬ yeˬ maˇ yeˬ laˇ ceˇ. Awˬ yanˇ gaˬ htaˇ jawˇmawˇ kuˬ ve, Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ, a nyi hk'awꞈ nawˬ hui htaꞈ piˇ-a ve, mawˇ yawˇ piˇ-a ve, suhˉ veˆ piˇ-a ve, ti-a ve haˉ yuˬ laˇ-oˆ. Nyi-a, a shu teˇ g'aˇ daꞈ k'o chi jawˇmawˇ te tuˬ yoˬ k'oˆ leh yuˬ k'ai ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le suhˉ jeꞈ muꞈ hk'u hk'aw lo ti-a ve suhˉ veˆ cehˬ chi teˇ g'aˇ le le awˬ cehˬ daꞈ ve awˬ veˆ veˆ ve nyi sha jaˇ ve, nyi nyi naw naw laiˉ ceuˬ ve awˬ shinˉ laiˉ ceuˬ chiˇ laˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ ve hawˉ yehˬ lo chi tehˬ ve hk'a peu-eˬ nyi sha jaˇ ca k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ. Ca leuˆ tuˬ-a kaꞈ maˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la ve. Yaꞈ hk'aˇ jeꞈ muꞈ hk'u teˇ maˬ chi teˇ chiˉ kaꞈ maˇ ti ceˇ, jeꞈ ceh keu-a ve awˬ yeˬ kaꞈ maˇ yeˬ hpehꞈ ve g'a mawˬ htaˇ, jawˇmawˇ chi k'o, Oˇ ve awˬ yeˬ teˇ chiˉ kaꞈ maˇ yeˬ yeˬ ve jeꞈ muꞈ hk'u hk'aw jeꞈ ceh keu-a ve oˇ ve teˇ g'aˇ a shu le k'oˆ ve, yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ tawˆ la ve, Ngaˬ ve yoˬ jawˇmawˇ-oˬ k'oˆ ve. Eˬ, nawˬ htaꞈ jawˇmawˇ lonˉ te tuˬ ngaˬ leuˆ yuˬ ve yoˬ k'oˆ ve. Awˬ kaˍ awˬ nu suhˉ veˆ veˆ-a ve ve teˇ hpaˍ chi chiˇ k'ai zuhˆ k'ai ve hk'aˬ hk'e te le, yawˇ teˇ chiˉ kaꞈ maˇ yeˬ ve, teˇ chiˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve. Jawˇmawˇ lonˉ k'oˆ piˇ ve, Yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ-oˬ, chi hk'e yoˬ. Nawˬ hui hk'aˬ ma nyi ma hk'aw hpu ve kehˬ ve, nawˬ hui maˇ heˍ puiˉ ve, nawˬ hui haꞈ haˉ maˇ haꞈ haˉ ve, ngaˬ shiˍ tuˬ awˬ pon, nawˬ hui a jeꞈ muꞈ hk'u piˇ laˇ ve hk'aw piˇ laˇ ve awˬ yawˇ oˇ ve chaw, ngaˬ teˇ haˉ ma caˉ baˬ-oˬ ve, awˬ yeˬ maˇ yeˬ puiˉ-oˬ ve awˬ yawˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui teˇ hpaˍ chaw, awˬ yeˬ hk'a yeˬ te leh awˬ veˆ hk'a daiꞈ te laˇ pa taw nawˬ hui chi heˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ nehˬ oˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ, maˇ heˍ puiˉ law. Chi pa taw yawˇ htaꞈ jawˇmawˇ te tcuh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ uˉ peunˍ hpawˇ jawˇmawˇ te ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ leuˆ yuˬ k'o, hteˇ ve cawˇ ve chaw, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw, uˉ peunˍ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ leuˆ yuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ hoˉ k'awꞈ te leh yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ leuˆ yuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi htaˇ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 5 te 15 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ taˍ ve, hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ leh ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh htaꞈ chaw 5000 g'aˇ htaꞈ caˍ piˇ ve anˇ tuˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hoˉ te puiˉ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ Yeˍsuˆ lehˬ caˇ laˇ shawˍ nyi puiˉ jaˇ ve chaw htaꞈ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ te tcuh taˍ ve law. Oˇ ve hpaˇ lehˬ Hpiˇliˇpuˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw chi teˇ hpaˍ awˬ meuꞈ-oˬ, taˇ k'oꞈ-e tcuh loˬ, vuiˬ caˍ piˇ-oˆ k'oˆ htaˇ, hpu 200 vuiˬ-a leh caˍ piˇ kaꞈ, teˇ g'aˇ teˇ hk'ehꞈ lehˉ teˇ hk'ehꞈ lehˉ g'a tuˬ ve maˇ sha. Chi hk'e te shawˍ nyi g'a ve Hpiˇliˇpuˆ teˇ g'aˇ chi a, hpu chi ve yuˬ leh hkaoˍmonˇ vuiˬ-a k'o hk'aˬ hk'e te g'a pehˬ caˇ tuˬ ve k'oˆ ve shawˍ nyi puiˉ ve caˇ laˇ te puiˉ jaˇ ve cuˇ yiˍ Hpiˇliˇpuˆ awˬ hk'aw lo cawˬ. Chi hk'e ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, caˇ laˇ shawˍ puiˉ te puiˉ ve teˇ ceuˬ a yeˆ uiˍ jaˇ. Caˇ laˇ shawˍ hteˇ te hteˇ ve teˇ ceuˬ a yeˆ uiˍ jaˇ. Caˇ laˇ shawˍ faˉ leh te faˉ ve teˇ ceuˬ cawˬ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi uiˍ la mvuh la maˇ la g'a leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpaˇ hpaˇ ngaˇ ngaˇ hpehꞈ k'ai ve kaꞈ chi ve tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ca lo yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hoˉ naˍ leuˆ htaˇ, caˇ laˇ htaꞈ hk'a dehꞈ shawˍ puiˉ te puiˉ ve hteˇ ve cawˇ ve chaw cawˬ tuˬ loˍ ve, chi ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ shiˍ leh hk'a dehꞈ leuˆ teh taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. A yeˆ uiˍ jaˇ ve lehˬ, hpu caˇ laˇ yoˬ. Hpu caˇ laˇ shawˍ mehˉ puiˉ ve chaw ngaˬ hui geh cawˬ k'o, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ uiˍ la maˇ g'a. Chi ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ shu htaꞈ shawˍ awˇ puiˉ jaˇ ve chaw htaꞈ kaꞈ k'awꞈ leuˆ yuˬ a ve law. Oˇ ve chaw Anˍdrehˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ceh ceh chaw htaꞈ shawˍ awˇ puiˉ le tehꞈ k'oˆ k'o, chaw mawˇ teˇ hpaˍ geh taˇ k'o, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ geh lo yawˇ caˇ tuˬ awˬ e htiˆ piˇ taˍ ve, choꞈ te taˍ ve hkaoˍmonˇ g'aˇ nehˬ leh ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh a kaꞈ hk'a g'aˇ shawˍ awˇ leh yuˬ g'a ve, chi hk'e ceh ceh ceuˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ nyi ma liꞈ leh tanˇ gaˇ puiˉ ve chaw cawˬ ve yoˬ. Ca taw tanˇ puiˉ luˬ puiˉ la tuˬ shawˍ awˇ puiˉ ve cuˇ yiˍ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ cuˇ yiˍ chi htaꞈ g'a ve hk'e, cuˇ yiˍ chi cawˬ ve Anˍdrehˍ htaꞈ leuˆ yuˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ le le kanˉ te gaˇ ve, tanˇ gaˇ luˬ gaˇ ve nyi ma cawˬ la tuˬ shawˍ awˇ puiˉ ve cuˇ yiˍ teˇ ceuˬ kaꞈ loˍ ve law. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, pawˇ daꞈ te tcuh ve yoˬ. Chaw moˍ lonˉ htaꞈ hpoˆ mui tcuh taˍ leh bon chiˇ mvuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ pehˬ caˍ piˇ ve yoˬ. Pehˬ caˍ piˇ ve yoˬ. Pehˬ caˍ piˇ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ geh cawˬ taˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ tawˆ leh pehˬ caˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ maˇ cawˬ, awˬ g'aˇ maˇ cawˬ k'oˆ ve chi, awˬ g'aˇ maˇ yuˬ tawˆ a ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le geh lo a shu yawˇ po yawˇ k'oˆ ve fuiˍ teh taˍ ve awˬ g'aˇ cawˬ ve, awˬ g'aˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ tawˆ leh teˇ geh pawˇ teh laˇ k'o, uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ chi hk'e ve htaꞈ nyi mawˬ puiˉ ve cuˇ yiˍ cawˬ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, shawˍ yehˇ, pehˇ yehˇ leh haꞈ shaˉ puiˉ ve cuˇ yiˍ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo, yawˇ hui hk'a bvuhˆ g'a caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ k'oˆ ve, teꞈ chiˉ maˇ g'a mehˉ k'ai tuˬ caˇ leuˉ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ g'awˇ-oˆ tehꞈ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Hk'e te yawˇ hui k'awꞈ g'awˇ ve teˇ yanˇ, choꞈ te taˍ ve hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ htaꞈ caˇ leuˉ taˍ ve 12 hk'awꞈ law leuˉ. Yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ caˇ tuˬ ve choꞈ te taˍ ve hkaoˍmonˇ-aꞈ, bon chiˇ mvuh leh pehˬ caˍ leh awˬ leuˉ maˇ g'a cawˬ tuˬ k'awꞈ g'awˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'aˇ teˇ maˇ cawˇ naˉ ca shawˍ a nyi k'o, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ anˇ tuˬ te kuiˬ chi awˬ hk'aw lo hk'a biˇ leuˉ la taˍ ve pa taw, k'awꞈ g'awˇ tcuh ve yoˬ. 12 hk'awꞈ lawˇ g'a ve yoˬ. Loˍ ve htaꞈ maˇ yehˇ k'o, tuˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve kanˉ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ loˍ ve htaꞈ yehˇ k'o, k'awꞈ yehˇ baˬ-e leh mehˬ k'ai ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ chi hk'e maˇ heˆ. Caˇ leuˉ dawˬ leuˉ taˇ cawˬ tcuh, caˇ ceˆ dawˬ ceˆ taˇ cawˬ tcuh, taˇ baˬ tcuh, hk'a peu-eˬ k'awꞈ g'awˇ k'oˆ ve, k'awꞈ g'awˇ a htaˇ 12 hk'awꞈ lo, oˇ nyi, yaꞈ nyi yaꞈ sheh htaˇ k'o nawˬ hui maˇ caˇ lawꞈ dawˇ a ve, nyi, hk'a leh k'awꞈ shaw hpoˆ a k'o, hk'a leh shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ a k'o, haꞈ shaˉ a k'o, chi ma ma cawˬ ve maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ oˇ hk'e yoˬ. Maˇ yuˬ tawˆ, maˇ shawˍ yehˇ, maˇ pehˇ yehˇ, maˇ haꞈ shaˉ, hpu tanˇ teˇ hpaˍ cawˬ la maˇ g'a, uiˍ ve kanˉ te k'ai maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ yehˇ cawˇ k'o taˇ yehˇ, yehˇ cawˇ ve k'o yehˇ. Hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ve teˇ yanˇ htaˇ uiˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai g'a ve yoˬ. Tanˇ ve leh tuˍ ve k'oˆ ve chi peu daꞈ jaˇ ve, yehˇ baˬ ve leh yehˇ ve k'oˆ ve kaꞈ peu daꞈ jaˇ ve, bon yehˬ teˇ maˬ te tuˬ awˬ pon sha hteˇ lonˉ teˇ g'aˇ geh lo hpu taˇ ca ca-e ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ teˇ haˉ aˬ miˍ maˇ laˬ leh sha hteˇ lonˉ chaw ngaˇ chu taˍ shehˆ maˬ tuˉ teh leh liꞈ g'aw chehˇ law ceˇ. Sha hteˇ lonˉ, nawˬ geh laˬ ve yoˬ. Hpu taˇ ca la ve yoˬ k'oˆ ve, haˉ laˬ haˉ laˬ haˉ mui la k'oˆ ve, hpu taˇ ca-e ve bon kawˇ teˇ hpaˍ mui-a ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˇ chu taˍ shehˆ taˍ tuˉ teh ve a nyiˇ taˍ meuˆ shiˉ sheˍ ve yoˬ. Teˇ taˍ ceh tiˉ k'awꞈ tuˉ teh sheˍ ve. Chi pa taw yawˇ nyi ma hk'aw dawˇ po htoˇ ve, hpu taˇ ca la ve maˇ cawˇ. Ngaˇ chu taˍ shehˆ maˬ tuˉ teh ve kaꞈ ngaˬ hui laˬ leh nyiˇ maˬ meuˆ pehˍ sheˍ, teˇ maˬ ceh k'awꞈ teh ve, chi hk'e ceh ceh tuˬ ve geh lehˬ teꞈ chiˉ maˇ g'a hehˉ dawˇ ve. Awˬ lawn awˬ taˇ hto piˇ ve teˇ yanˇ sha hteˇ chi hpu cawˬ paˍ chi maˇ nawˇ maˇ hteh, yawˇ hui dawˇ a ve aꞈ kehˉ kaꞈ chi maˇ maꞈ tanˇ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ yawˇ hui k'awꞈ anˇ ve, a sha hteˇ ni ngaˬ hui loꞈ la htaˇ k'o nawˬ ngaˇ chu taˍ shehˆ maˬ tuˉ teh laˇ leh, ngaˬ hui mui a leh nyiˇ maˬ meuˆ pehˍ leh teˇ maˬ tiˉ k'awꞈ tuˉ teh pa taw nawˬ geh tuˍ jaˇ law teꞈ chiˉ maˇ g'a taˍ law ngaˬ hui dawˇ ve yaˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ htaˇ sha hteˇ k'oˆ ve, yaꞈ sheh ngaˬ liꞈ g'aw chehˇ ve pa taw mawˬ daꞈ tuˬ cehˬ daꞈ tuˬ ngaˇ chu k'awˇ shehˆ maˬ tuˉ tuˬ loˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi hkui nawˬ geh naꞈ uˉ te ve chaw cehˬ daꞈ tuˬ maˇ loˍ ve, hpfuhˆ mawˬ ve pa taw ngaˇ chu taˍ nyiˇ maˬ laˇ leh tuˉ baˬ ve awˬ bon maˇ cawˬ. Chi pa taw oˇ ve nyiˇ maˬ htaꞈ ngaˬ shiˉ pehˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na nyi ma leˬ ve k'oˆ ve chi, yehˇ baˬ ve maˇ heˆ awˬ. Yehˇ baˬ ve k'o teˇ ceuˬ lehˬ teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ leuˉ maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ k'ai tuˬ awˬ pon hk'a leh g'aw hpoˇ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ puiˉ ve teˇ ceuˬ leh haꞈ shaˉ puiˉ ve teˇ ceuˬ lehˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ tuˬ loˍ ve, haꞈ shaˉ tuˬ loˍ ve, leuˉ leh maˇ chaweh k'awꞈ tanˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ngaˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, အခွင့်အရေး tehꞈ k'oˆ ve naˉ, teˇ ceuˬ te ve pa taw teˇ ceuˬ g'a tuˬ dawˇ law ve teˇ ceuˬ taˇ cawˬ piˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ leh ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ piˇ ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ lehˬ, ngaˬ hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ leh ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh piˇ laˇ peuˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon chi htaꞈ chiˇ mvuh leh, chi ve htaꞈ bon chiˇ mvuh leh, pehˬ caˇ leh awˬ leuˉ kaꞈ chi ma ma leuˉ ve, ngaˬ a ciˉ taˍ uiˍ laˇ, ngaˬ a ciˉ chiˇ mvuh laˇ k'oˆ ve teˇ ceuˬ yaˇ ehˉ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ le, daꞈ ve kanˉ teˇ ceuˬ htaꞈ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui awˬ meh g'a tuˬ, sheˍ leꞈ g'a tuˬ, shu taˍ uiˍ laˇ tuˬ, shu chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve htaꞈ maˇ dawˇ law ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ te puiˉ ve nyi mawˬ puiˉ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ chi teˇ hpaˍ yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, caˇ lanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ shawˍ nyi tehˆ nyi puiˉ ve, chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ shawˍ awˇ leh nyi ma pfuhˇ la tuˬ te puiˉ ve, chaw yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ leh pawˇ daꞈ te puiˉ tuˬ teˇ maˬ leh, shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ puiˉ tuˬ, haꞈ shaˉ puiˉ tuˬ, shaw hpoˆ puiˉ tuˬ leh, leuˉ leh k'awꞈ tanˇ k'awꞈ luˬ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha geh lo piˇ laˇ ve awˬ bon teˇ ceuˬ maˇ heˆ k'o, chaw yaˇ geh taˍ uiˍ laˇ ve htaꞈ maˇ dawˇ law ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ te ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ peuˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Awˬ bon jaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ pa taw kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ leh awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw ngaˬ hui g'aꞈ miˇ peuˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chi hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ maˇ na g'a maˇ mawˬ htawˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh sheh yuˬ laˇ chehˇ ve htaꞈ ca chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ taˍ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chiˇ nyi leh henˇ yuˬ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon henˇ yuˬ tuˬ daꞈ jaˇ ve saˍ laꞈ awˬ hoˉ awˬ naˬ htaiˍ hk'awꞈ paˍ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ te ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ lawn, hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ leh ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ peuˬ ve hk'e, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te k'ai g'a tuˬ awˬ pon lehˬ, daꞈ hkuiˇ ja hkuiˇ chi teˇ hpaˍ loˍ ve law. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo bon kanˉ hk'aw chiˇ aꞈ chehˇ ve shaˍ shaˍ ma teˇ hpaˍ, bon kanˉ teˇ hpaˍ, cuˇ ceuˬ yaˇ teˇ hpaˍ, daꞈ hkuiˇ ja hkuiˇ chi ve cawˬ ve awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chiˇ aꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, ha k'aˉ leh gaˬ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve hk'a te hk'a dawˇ ve, hk'a peu-eˬ ngaˬ hui geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ tuˬ, loˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le htaꞈ piˇ laˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ.